Léif Kolleeginnen a Kolleegen, mir sichen eis déi Zäiten, an deene mer liewen, net eraus. Mee wann de Moment komm ass, muss ee beweisen, datt een dem Moment och gewuess ass. An eise Moment, mengen ech, ass elo do. An wa sech alles ännert, da kënne mer net esou maachen, wéi wann alles nach ëmmer beim Ale wier. D'Welt huet dramatesch geännert a mir mussen mat Courage där neier Situatioun gerecht ginn. Ech hätt net gemengt, dat ech et eng Kéier géif erliewen, mee ech hunn awer elo mat 50 Joer déi éischte Kéier eng Alerte matgemaach an ech hu missen an de Keller goen. Ech hoffen, dat meng Kanner dat ni mussen erliewen, dat se dovunner verschount bleiwen an dat ass eis Responsabilitéit. D'Zukunft vun der Europäescher Unioun, eis Zukunft decidéiert sech an dëse Momenter an der Ukrain. Mir wëllen e Fridden a Fräiheet fir eis, awer och fir d'Ukrain. Mir wëllen e Fridden a Fräiheet a kee Liewen op de Knéien.